Mm. Mm. Claro, porque muchas veces la gente dice que es mejor pagar un 2 por 1 y irse al Caribe, por ejemplo, que viajar dentro de Chile, que es más caro. ¿Ya? O invertir para el también plantearse cómo nos podemos alojar, nos podemos quedar donde podemos tener quizás de una manera más económica, claro. Pero nosotros vamos como un desafío. La alternativa era eventualmente tomar estos paquetes que son muchos de ellos muy económicos y siempre igual ya vamos a ver que se averigüe hasta el menor detalle si lo que incluye o no lo incluye, porque normalmente el ingreso es muchísimas tareas. Pero el desafío es tratar de que los chilenos desarrollar el turismo representa el 70% del ingreso de nuestro turismo, es decir, unos 7.000 millones de dólares para el país. Tradicionales, antiguas,